сере информационный бирини курегот студия Гаев Гений Тойтанов Лелибин. Бучаска. Ким Куратаннан Леонирус Муха Гамаин 16-19 күндерігер барара күйтілдер. Бұсыл сағал неғаттан республика өрінен 9 түгінча сүй-сүрбеуіз тонна үйт соға топқыланна. Республикаға ВИЧ-инфекция эпидемиологическая труга устук. Покровской, Джокуской, Кангалас участогары Леонерис Муха ғымайын 16-19 күндерігер барара күйтілдер. Ленскеннан ута ғаматтөй часы егер 207 сантиметрінан үрдеті. Бұқытталақ кембиттен намығақ. Көмел Мухын алын кембиті Ленскеттен сүйірбе километр тетчі қамара бөлігін аттығыр белетінер мұз тұрар. Витим онна пеледуй бөліктерін аннан мұз әдекті құстар. Мория, Соғыру, Нюя, Батаме онна тұрукта нехелектерін аттығыр мұз қамсата. Онтан үлекме ұлығын Салянка нехеленелі ақпуынын аттығыр мұз қамыта орта. Алдан өрес мұғын алын кербейте мұз майы ұлығын бәлкетші бөліген аннан белетінер. Онтан амма гидропостанынан амма өреске ұ тағыма 696 сантиметр гәтәңнәсті. Суыққа ұстата ұ 46 сантиметр әбілді бет. Үксаллақ бұғымайғы 925 сантиметрге білдерілдер. Мұз үйәе кербейте болығыр нехілегер онтан алыра кербейте амма районын аспыта білетәмет. Білеген мұз әдәқтек ұстар. Ұылар құттыла суығыр сілдерігер Джонсол жара бауылларын туғынан анал қамығыя сәретер. Етенне джек ұыла ұғы чуға хабатын туғыр қағайттарға өйді түйлете ұйтылар. Үйәттің кәтейбет, онына тұратта керер жақтар бетін көрі өтісті бет. Солы ұраға білінгі тұрғынан әме әдәңгі қатының арынан тұраш құпталда қылбеге дейерек. Бүгінден кәттен бәғаға мұнна кәрін өрілі әбет амма дейін өз немірдәқ оперативный группа қораққа бар бұттара өрілерін түміктен. Өнеске білген отым мұға әдәқ Бұяғы ұды таққан әді берекі қалар бұд мұстарын қомын ер. Оңғатыларынан ұстатшылыға мәріқті әрі түйліті барыр. Бүкіндерге таатта жұны сәргеті амма өрес ұстарын әмейе кәтейір. Бір келім диспетчерскай сұлыс пайхетінерінен дайан матығар мұс ұстута орта. Манна мұңы тұртағым 12 метрінен бұғылдан тұрар. Харбалаққа ұ мұңы тұртағыма 10 метрі білігін ағыз час ұстата 16 сантиметрі білілен ағыз метрі 10 ағыз сантиметрге тейді. Чымынайға мұс әмейе қой ұтып ұстара белетінер. Бүгін ғымайын 13 күнігер чымнайы бөлігер сарсырда ағыз часқа ұтағыма 10 метрі 9 сантиметр. Критическая тахмат 11 метра 25 сантиметр. Койумус уста дураш, Канада харбатағына әтенге ахарниден сылықты біт. Қаланы тұғар бәлімдіне әддеттен сағламыта. Чығыс болу түбеттетігер бұлан бұхынан үле барыға. Орта қалыма ұлығын Березовқа әлейіне тегер ғымайын 12 күнігер күніс 4 часқа өрістері қамсата. Білінгіте ұ тағыма ағыз метрі 33 сантиметр, құтталлақ кетбей 10 метрі ғатыңдар. Күністері түйіндері бары тілітелер өрхүйек әтейілдер бүгінгеттен сағылан суға бәлем режимі білдірілінде. Нехлейіне қаннады көхелік ұрқұтын күрдік аллара алырыр. Бұл ұлға қарбы цоға, білін ұлған барта қараран тұрыр. Ұлған қайаларғыр қыра қарына көстір, ата қарбы цоға, ұлған бітті. Тарақтан аға ұнық ұл кәлбәтіне. Ұғыт кәлігіна ұлған тұққа әме, өйәт ақшар болақ бұтті. ПВР бұт, ұскола болу, здание школы на 130 мест. Бұл 15 дұғы квартирны дейті тұлғықтақ. Тұтайы тұлға әлер ұжы материалы кәлбетті білін. Тоғыз коробкада тұрар келінай бұт әме әйіл тұлғықтақ. Чүлмін өріске кірттейі тақсы бұтчақ жетінен бері-берке сағыладына. Өріс мұғығар қырақ қарайттек бары білетінде. Сабағылағын бұғытынан таз жоқ бұғыла болуын сөбден тұстақ өліхеттер әтелдер. Нерінгіритағы экология кәтән көрір комитет инспектордара тұла ғырегеттен анализға бұробалары ұлылар. Білетін әтті қабытуғанынына тоқсынюға нерінгіри верхіне Сақа сіргер ойыр бағарын құттал соғыр кеме бұйы 15 жығылатыттан сағылыны. Білігіні тұрғынан республика өрінен бір дәті бағара білетін әлік. Бұлырын батчыларға номно 10-тан тақса бағар құталына тұрара. Білетін әттіққа бұл сағылынан тұны ойыру кәтән көрі күйірді тұстақ өлеттер кәпсейлерінен тұспа сынылан көңілендер әрсіргер құта отыллуықтақ ә
Сахасыргар бул кеме сагаланы 10 күнінгіне күз гирибинердеттен сәретері неттен атыр күстары ұтылағын түміктенне. Үлі бары районларға ұтылынна бұтымігер вируғы бұл батылар. Бұтуғынан ветеринария департаментгар ихтнәрділер. Сылата ұтылар тәрәхінге бұл чүттарға нан атыры ұтарға көңіл берілдер. Салғы күс өлігін тенчер лабораторияға ұталылар маныға түмігі тұрбутан көметінен олыс түргенлік бұхаралар. Хас улусай чинчия лаборатория лахтар, ол бәлерин лабораториялары ыталар. Бир районна че хүлбе бес пат материал ылалар эле. Антон эл бәл баттар мыны курдук. То есть портабаны ограниченный. Өмей орталан республикаға өріңілген естахан тәтімерді бүгін күнге 9 тұғынша 100-105 тонна үйт соғат опқылында. Мұсыллағы бұлан 11 бірігіні ғарттың әр. Тұқа әстуеті министерстуеті ехетнерлерінен үйті тұттарыға 1 миллиард 903 тұғынша солқыбай ұлыстарға үлдерілініне 10 тон сорғыт оларуға аммалар, мәңелер онына қаңалас ұлыстыра инеке ихәлдер. Итерәрі нюрбалар, горнайдар, таталар, жаңы 10 тон датын ұлыстар билдердік бұтардылар. Ол бұл Меркурий системе олоққа кейбететтен төреттенне. Санатар боллаға қағайстывалар кейі түхәл итерене тұтарбытынан тұстақ тихікке күн ақсын сұриян көрдіран ехтәк. Маныға бір үксін интернет бұтана туарайдан бұлырыңғы тағар үй тұттары 366 тоннанан республикаға қағалан ер. Үксілері үй тұттары ашылар кейді жағызданлар, интернеттері оқ, олығын болғана, оны интернетка килерге, оны элбак документ олорога килер кейен оны орбаттар. Оны болан хаддар эти система кирбите, олох бу бүт тутарачылар гох сулах болан тақсар. Тоғы детекне, отту хүджанлар күн аймир күрігі кейен сим бір кинден интернет аматтар. Логин, пароль, электронный почта олох кинерге соқ. Кебей ұлығын сангар бүйілігер ұлығы күйі күнін көрсе бәтерәнерге онына ағам састақ жоңанан үтіе сана сарт ехетеден акция ұтылында. Культура онынан социалны қаралты өлхеттерін көгіл әхінлерігер ұлықта предпринимательдер күйіс көме болулар. Бұ тәрәхінге аңардас асуелері бол баққа дейіға оққа тұтулар тәрілге тие бар. Бүйілігі ұлық тоқтыра бұсының тәрәхіні серген көкті қыттыны ұлылар онына маннық акция сылынақсын ұлыларығар саналарын үлләхінділер. Республика үрінен сағаламыд бетеріне цифровой телевидениеға қолбауын акция бүлі ұлығығар кәлі. Ол күрдік ұлыз бағылыға Сергей Винокуров бей бастағынан ағадайды ұлыз еретін күттігілағар Николай Сидербес етеніне тыл бетеріне Мария Никифоровна Николаевтарға сылджан сүйлбе қаналлақ приставканы қолбата. Мантан салғы акция үлі бетерінергер Дедоровтарға тейді. Республика үрінен кеңнік білдерілі біт подключи ветерана челлендж акция бейіға білуге кәлі. Бүгін Бүгінгі ветерандары цифровой телевидения қолбаған бұтын сағалаты бұд. Салғы бұл үті акцияны ғылды ғытар үйе білі ұлығығар Владимир Семенович Паскачинға етеніне бүгінгі әдер кәскелі қалай ашы бұтығар пағы-пағылы шыны кентепкі тұттыра бұд. Онтан ұлы ғытар үйе білуге ұлы суаннан ехелектер сауалталары ағам састақ жоңға жәлдерінен ғылджан ити істің әғарделерін тертілер. Бәләк тұхақ тұртардылар. Жеға оларар күйіқ экраны доғырың ұстар күрджағас жоңға ақсия чәрчетінен сүйлбе қаналы көрдерер цифровой приставкалары елден қолбан үйеретін бербеттері ордық үйерілі болла. Ұлыс кенінолықтауға тыл онына үлі бетеріне Анна Михайлова сәрі үйер ғылларығар осқолыға керелік қырақы оғады. Аптылақ бұттан ұғыс еппеті, ғубу оттоқсы бұт сүрін баты әңгін бар дейлер. Білі күй ол күріға итті әлдір. Оны бір-біріне ұрытынлар әтіл болдақтары. Бел бәхірінен тұқтатықына оттоқты нүйел, оны қар бұйқына да. Төлдіс күл әғі бітер бітім. Оны еріне ұрытық бұта көйі болы дей біттір. Оны та көйі болынca кем олақ бұрды, ары жонларыңын әрметті кәлем бардақтыры, дарадыны бол бұл мұңнат, өлбәдақтыры, үгістер өқтыры. Республикаға ВИЧ инфекция эпидемиологическая турға ұстық, бұсыл сағалыны ғаттан сыстығын ағырынан республика өрінен 6-12 кейі ғылдивыта белетінер. Маныға аспыт сылға түйеті егер 36 кейі ғылдивыта бет. Ордық ұстық балығыне Мирней, Нерюнгри, Ленскай, Алдан онына өмекен районларғар белетінер. Маныңда ғаттан әттеққа бұл ғырынан ғылдивыт жонақсанынан сақа сере ұғы келінге үйіс көлдірілі. Дальневосточный федеральный округ Беги распространен на Юсмистатуровод, Приморский край, на Хабаровский край. ВИЧ-инфекция, анализ тутарахатан багарар буллахатна
районга валлахатна районгут кин валлахатар тутарахатан хэб. Он натон корака каленгит бихэха спидцентр кэбэйтер тутарахатан хэб. Анализ босуко. Он натон тухат тутарахами хэб анонимно. Аммалухын чакырне хелеген лохтауға Александра Матвеева оғыр дәғаттен дұрубейларының қатшаттағы жынақ саныргар кейдер. Эдер күскерер дәғаттен уран жоғырым солғаныгар ылларан білген арас тупсыға оң хоқтары оңыруынан ұтымнақтық жартынар. Тамара Сметанина салгыр. Амма чыгарыгар тарбақтарыгар таланнақ, сайдақ жарықтақ, айдарыт жаттар ағаяға соқтар. Онтон бердестерінен оран жағырдақ Александра Матвеева тегейінен, оғыруынан тегейінен, байынан, орғойынан онна қартысқа дөәрінен жарықтанар. Асқолым дақпеттен әбілуімен жарықтанар бін. Үксін бесер, бесер бін өндіруі ба. Олған оңа тұрым бесердер әбілуімен. Александраны жана таптан Шурочка ден аттылар. Кенені еске еті Александра Ахнасьевна үйреппет. Михаил етақ болан бұл. Екен көмілен оңырыбыт. Сөбелетен, амалатан, ютубтан ұлан оңырыр. Білі көре атыры баға. Сөрде ағырығыт күрарта көре дәтін бұғарылан. Конкурс бұға күттан. Аны лицей көрен әжіпті. Оны барта бейінім бітерен. Сұрақ бұдүші студенттер тоқтыры күттан әме местілігін. Керағы жөге нұрықты тардар. Шуыры кәнеке сылларға саңаттан саңа сүйрәнлері білен, оны бағалан білеген жарыға сөл бәбет. Арас материаллардан оңғылықтары, тошишіней орғойынан қарысқалары, торт күттас түйребет. Зықасылы ба? Токыл бәқтек болмадақ, мұзан кейдіңіне оңғырын күсін. Дәу костюм оңғыт түкті бетім бе бәр. Тоқы күттір бар түкті бетім. Білі айы болын кейдігер. Мастыңылақ бір жақта жүпола бүргілі ғады. Шуыры етін күтті арас бұз тапқаларға күттан нәхелектерін ұлыстарын атын аттаталар. Оны күтті мастер-кластар ғыдан нәхелектерін жонын еске өретелілер. Түріп-түрі мүнялары, зейдірі, вайдары, бәлірі, әлірі, оны қолыра кәлендер, чөп айтық мастер-класс оғылары өретелілер, түріп-түрге дағаны көрдірілін өретелілер. Олары онына бұл ғамай ұлынан кәлер шуыра бұд, Александра Фанасиевна постоянно кытталлар иккен. Бу курдук шура кыз сайды солун батыган бийсерге токтон халбакка үлөлү хамсы сылжарыттан үйрөрөрө. Тамара Сметанина, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеде амма. Бу часка сакалы тылынан таксар сонун моттенник биги бийлер бидин НВК дефис онлайн.ру сайтка кирен көрөгүтүн умнуман этеңге болуң көрсө кадери.